hai Buddha Jisu Kristo ni Mumbai tini boni jari jeng hai jeng boni kok thai no khana lainani tebu sering lainani jora manfika han bagai ketang keplai kai tono hambai ke pada jeng nani sekang ang suriwana surinai bugra kai to no hambai ro nang seng no nai kolei nini pola bai kobolei nini yak kathar bai jini khorok bo bomoi jini khorok bo berawei kai to nang seng no nini khuriyo ka tong mane bai kai to no hambai tebo kai to sangsar digi sigi nangjak urung nangjak kirma sangsa angjak hai pana kai to jeng jini poito jeng nang bai tongo nei tebo salsa jeng nang bai malai nai o sangsar hamya ngruk nai abono jeng kaham kana sai mano han bai kai to jeng mangsa wana yawe mangsa kiri yawe nini kok thai nini smai rokno sentui wansok kui tomani kai to nang subadi o joran nin thane yaparo jeng manis mi pai thak joran ni phola bai kobol phadi nei Buddha Jisu ning bai sa kai to thane surisana amen tini jeng phadi haine hai kai to ni kok thai no tui jeng wansok layana ang tini sanane mucuk mane engka Galatian phadi jeng smai ketalo thangane Galatian chapter 5 verse 16 by 17 Galatian chapter 5 Galatia chapter 5 16 by 17 angko borok by porinai kok bokrogo tongo kaito ni fola ni muchung tui tongmani hadi jeng naliana ang samake haise norok fola by dului tuijak di sak ni muchung tui ta tongdi tamni henke jeng sak ni muchung mani abo fola muchung mano kebengo pia fola muchung mani abo chini sak ni muchung mano kebengo o knei engka bobo bini kena ari hake norok muchung tui khlai manya oke o elemba pore mane bising tui kaitor sono ketal ke hamari khlaiten ke phadi sini ten tini jeng wansok layana o pore mane no tui jeng kebu-kebui no kaito no manka kebu-kebui no matangjaka kebu-kebui no asai ketal engka hengke je kebui ke asai ketal engjak ni bukhawo ba boni thaniwo kaisa muchung mani tongo abongka bahai ke sini besak ni muchung mani no dabogei besak ni muchung mani no mechenei bahai ke pholani muchung mano khlai mano abono no sini muchung mani waisa jeng kebu-kebu ke kaito no manka asai ketal engka jeng matangjaka ke kaito no besangka ke teman ro jeng nugo pol temaisa pol behaina bo salsa belai kena teman nai boni sak ni muchung ma bai pholani muchung ma bai je from kebeng laijak haine bagai bo ro Galatia no chithi suimani wo hai hini suyo sak ni muchung mani bai pholani muchung mani je from kebeng lai dong kaisa bai kaisa kena ari englai kebeng lai mane choba englai dong je from omono jeng waisa kaito ni besa engkang ke jeng kabang borok hai hini wansok je waisa Kristen engkang ke kaito no mankang ke jengjal bebakne kemai thangnai tei mangsa kosto tek to krei nai om hai ke wansok thiaba o kok kebiya bible o kok krei kabang ma om hai ni Kristen rok dalal Kristen rok mane phurungnai bul phurungnai rok sawo o Kristen di jeng tei mungsani bial krei nai mungsani problem krei nai mungsani du omok krei nai kahamang ni thangnai hini so thiaba bible o kok saya bible o Paul tei kabang ma seng ono jaga ro nugo
oina sini disciple chonghor rok suimani jeng nugo je jeng asai ketal mani pore jeng methangjak mani pore sini jibono tomanai coba se teibu tomanai teibu tong kese phana sokhai mana tamni henba jepro jeng asai ketal enggo jeng sini bisingo tei khorok saphai kya jeng methangjaya sekang asai ketal engyani sekang soitan simise sini besakno sason khlai dong phiaba asai ketal engmani pore hingke phola kethar sini bisingo phaikya phola kethar bisingo phaima baitabok juddo chobang lai dong sobisiba sini besago soitan besamang khlainan musungo tabok phola ketharbo samang khlainan musungo hani bagai choba nglai tongo hneisau hingke jeng kaitono manmani pore jeng asai ketal engmani pore sini besago tabokbo sumsok ni tongmung tongko sumsok sini besago samang khlai tongko soitan tabok sini besago samang khlai tongko tomon himale sini o jeng khamani no sumsok khai phai hani bagai jeng musung mani no besak ni musung mani ingka phola ni musung mani no jepro no kebengjak phola ni musung mani ingka besak ni musung mani no kebengjak hani bagai jeng kaha Kristan ke tongui thangsinani hingke jeng mesen nani nangnai pia mui tonar baidi kebu-kebui ke je borok asai ketal ungjak je borok kebu-kebui Kristan bo tuma boni thani bo kaisa musung mani tongo bongka bahai ke sumsokno ang mesen mansinai bahai ke ani musung mani no ang dabogui kaitoni musung mawa ang tongi mansinai obo sini bekhawo belai kena jeng musunggo ge tini jeng pono nalinai jeng wansok layana ge ang hai sanan musungo Kristan engkang kena sengsara nini nukungo tei jengjal kerikya kosto tekto kerikya engnai nita wasu jengjal paimano Jisu tumaisya nirok mitoman baina ang o sengsara temanai santi tobugui paya o sengsara nirok teibo urung prangwani jang payo nisa mana teman bagai bo hai saka Jisu no je manai bongka Jisu ni borok kaito ni borok piawa kaito no man yangke bo kaito ni borok ya soitan ni borok ekeni nukungo pana kaito ni borok bai soitan ni borok mana teman bu sotru engke kaito ni borok ngya sak jorate nini sotru ngi tongai hani bagai ang omok temanai kaksangma tubui nirok ni thani paya piaba nirok table jengjal si ngai na Jisu samani tongo nirok manbai na Bible roko pore proko hani bagai tuma omong mani tuma bu je Jisu ni borok engke neng jaiti gusti apa nang teng Jisu ni borok nang kebu ni asai ketal engja Kristen engja nang kethalai tong mana piaba ni nukung ni borok pa nang teng bo asai ketal engyangke nini musung ma bai borok ni musung mani felaija borok ni nokphang bai nini nokphang nang kaito ni borok ke soitan ni engke soitan bai kaito rang khaje prono tama sotru hani bagai jeng nukung kaisya pana jeng jini lama juda engke arono jengjal sokpai jepro jeng tabok wan soktai bahai ke sini baha bethini musung mani no sumsokno jeng bahai ke sekhlegui tongai manoi muitana de jepro Israel ro borok 40 বছর 40 BC borok hasing khungo tongmani yagulo mosi thüimani yagulo Joshua no leader chongkha Joshua ni bisingtui borok ni smai rozak kanan hawo borok hapkha kanan hawo hapro ageno
kanan hawo sata dopa tongsogui tongo. O sata dopa engka belai kerak belai temanai kerak tebe borok engka jentai. Engka Israel rok oro ha kanan hawa ha kha loge na ha mani loge na borok soba rowe soba baike borok no mame chennai. Seng nugu Joshua pori ne nugu loge na borok soba bo borok no mesenai chini thani bo omohai no seng asai ketal engya sani age na Adam ni aroni seng mani phaimani sumso abo sini besago raja sawi tongsok jang. Engke Jepro fola ketar ha payo seng Kristan nani jengo kaitor samung tang nani jengo ke aproni chimino seng walaye chini besak ni mucung mani chini nature seng habituate ngi tong mani abono seng mesen nani nanai piawa abo agin tongza seng ma mesen nai ke Israel ro satta do fano borok sokomane nangma hai omahai no seng bu mesen nangnai chini ro kabang mana agin tongza. Ke hani bagai Jepro Joshua by Israel rock kanan hawa hanan sikang temaisya kerak di padiseng naliwan aro Joshua utang kendrok nuknai Joshua chapter 1 verse 7 ko burai tema English bangke courageous be strong and courageous nation. Joshua chapter 1 verse 6 ang purwana sap phan simi se ragai kiriya angdi bebak nan than thani ani selen musi dagi mani keromno simi se kaham the tuidi samung chanani bagai abuni yagra ebake yakisi bukha kisapano ta ferdi orosawo phan simi se ragai kiriya angdi niso kiriya angdi phan kerak angdi be courageous be strong teman male nirok coba marnai ingke seng bo omahai no seng waishu sini besago tongnai bai coba khlai thani kabang ma seng courageous nang seng phan nang seng kiriya angnai nang teman male o coba ro lai thani sengsani manai khunui sengsani nang mane abonong kemai pan man abonong kemana pan nang nai teman male kai to sungno o sengsani manai no ronani abo yabone purpose mol brum ni te komori azat no se bosung no ronani musungo angke omono mol brum ni langma rokha te mol brum ni komori azam manai no bo ronani musungo o sengsani beba manai ingka salsa komori thangnai hani bagai seng kiriya ngai nangai gerak ngai nangai engya ke seng sini besak ni je sung soitan samang kai dong mane o besak ni musung mane no seng dabo kuiro maya ngai seng Jepro bumane okti asayo sung sumsok bai asayo sumsok no tuino sumsok bai keno seng asayo hani bagai no David bo hai ni sawo Psalm number 151 verse 5 ang asai pronisimino amane ogo tong pronisimino sumsok bai ama ano ogo cuka niso Israel ro borok coba ro mahai sungbo mahai keno coba ma ngai Israel wo sung Israel Bible sung Jepro Israel non logo Israel ro no Kristan bai tulona kayo mana kebai asai ketal unjak teman male kaitone chongjak borok getabo takni jugong ke seba kaitone chongjak je borok asai ketal unjak bok kaitone besa kaitone chongjak nge kanan go je tongnai ro sadofa borok ke tuma sini besak ni musung mani abono bujogo sini besak goje musung mani abongka seng ageno piles kanalika
polani musung mabai perja geseng sini besago sini thanigo sini Kristen jibono saksan의 크리스탄의 jibono jotoni sai sotru kotorku jotoni sai dusman kotorku ke sabo sirisi sini sak ne musung mani sini obsak tamanale obsak kaitoni musung mabai perlaja kaitoni musung mani against so kaisa ba kaisa kena ari ni Bible so sun porlaika get sini besak si jotoni sai tamanai kena ari kotorku bone porengka sengsar hani bagai Yesus Kristus seng samani nugo o sengsar nirok no nai sirenai kena nirok ane amono proman je nirok ane sajla teman meles nirok sengsar nilia nirok ane nirok sukno hani borok hani bagai no sengsar engka soitan ni hani bagai sengsar ni borok nirok no nai sirenai nejo tamane o sengsar jenis sotru Kristen rok ni sotru number 2 and 3 number okay himself sing asai katal engmani yagulo phana sini sinful nature sini loge tongo sing toma sama kibiro homaya toma sama sing katal ngimeya abo sing bai tongnai no geseng abo ni yakni sing yogi tongan nangnai abo no sing sini u besago sumsok samang klaimano sing dabo gui tongan nangnai dabo kangke pola ketar sini besago samang tangmanai pola ketar sini besago samang tangman kangke sing kaitoni musung mano sing klaimanai kaitoni sajak tui sing tongai manai kaitoni hamjak tui sing samangno klaimanana sing o sumsok ni musung mano sing dabo nang nangnai actually je kubu ke asai ketal unjake omono borong ni musung mane je borok nang girjana thang tongo suri tongo Kristen ni sai tongo haibano nang sumsok ngi tongo bon nang simi sai manai sumsok khlaijak tui tongo sumsok koi thakmaya haibano abono nang mesen nane musungo aboni yok nane musungo abongka Kristen rok ni kogo tabo romi tondi siko nang khogui loi pia nang khog nani nang baike abono khogya ka tongmana kubu Kristen kene abono musuk nai pia ba Kristen nang haina Kristen yangai nang haina girja thang tongmani kubu muthangja gyawei girja thang tongmani abono teis musung ya teis laijak mani bukri pia ba kubu Kristen ke nang musung nai nang musung kamane no nang laijak mana haira ang just example si saus khogui obbas mani kabang ma mo hai tongo secret mani dalar samani hamya khlai mani bini jaga sei mani bini podre pot khlai mani bini haya nai mani abono sing tomane chini thani jotni thani tong haibana sing abono kubu asai katal engkangke pola katal sini thani sokphaikya engka pola katal jengno sirika amot chaya engka tabo musuka omono kibinani omono temanai dabo gui tongrunani omono kubu Kristen rokni musung mani hani bagene kubu Kristen rokke slai jagi mana teman male nin thani musung mani tongo engke kabangma Kristen tongo 10 bosor engka haibon slai jak maya teman male boron thani musung mani sikre tamane borok kubu ke asai ke tal sing yakho padi sing roman so thane Rome sumene kotma kaham Paul Temansya chapter 7 18 isime 21 jara Rome 7 18 isime 21 jara ang porwana ang sawi mano ani bisingo kaham krei kokke omohai ang borok jaba ani bisingo kaham krei tamni hingke samang kaham khlaina musung phano ang khlai mania ang khlaina musung mani samang kaham no ang khlaya abono karei ang khlaina musung ya samang hamya no se ang khlayo khlaina musung ya phano ang a samang khlainai a borok ang ya
ani bisingo tongnai sumsok se khlaio abo baino ang ani bisingo o tongmungno nugo ang samung kaham khlaina thangke samung hamya mangse khlaijago oro Paul bo Jisu Kristo bai malai mane pore tarmane bo Kristen mane pore bo asai katal mane pore boni testimony amo bo kaham no sika tabo kaham khlaina ne musungkha haibana kaham no situina kaham khlaina ne musungphana abon khlai meya haini sao ngat ang sawi mano ani bising kaham krei ani bising kaham krei ngat je khlaina musung yano se bo khlayo ngat bo seba khlai abo chini bisago tongnai sumso bo se ano khlai ro abo ani bisago sumso tongmani a borok se ano khlai ro niso abo angya tamane angtabuk jisuni borok ka angkai toni borok engka piaba sini bisago tabugu soitan samung tangi tongman ko sini sinful nature ro ketabo sing bono dabok nani nangnai ke abang dabok nani ketama khlainya nangnai sing sini pholano toro nani nangnai tini pholano yap sini pholane thani yaparo nangnai sini pholano keplai khlainya nangnai bhai keplai khaima pholano sarodi charona nangnai pholano bhai ke temano charona pholani chamung no charodi pholani chamung tambu omo pholani chamung kha omo pholani chamung no charodi suridi fellowship thangdi girjao thangdi kena sing pholani chamung no sing saro busang ni chamung no le saptawo sing salawa bisu waini waita sanung dugano poyom aisau diporo maisau horom maisau dei kesal kesirobu sanung haing podre pot sing sau busano piaba pholano sing tumas busuk saro ke pholano komse kom sing poyo waisa sario waisa sing sabrung sarana namai ngeneng saroi manka manena nini phola rak sinai tor sinai phan krak ung sinai keplai ung sinai nge nini obusak no meseni manai busak ni musung mano sing meseni manai sing of course obo sing suri mabai sing nai kai to ni thani sing sana nangai tamane male sini phan bai sing maya sini phan bai sing jesik krak nai nayo asik no sing nini sak no nang kebel khenup nai kebel kheman nai pol okok musawro ane thani mangsak kaham krei ani jo hani bagi sing kai to ni thani sing yapan nangai kai to ni thani sing kai to ni kok thayo sing thangna nangai kai to no sing jora ro ni nangai kai to ni bising tei sing to na ni nangai okay sing keplai manai chini thani mangsa pon phan krei sing sini saya sini hayano sing kibi rohoi meya sini phan bai kai to ni phan nango hani bagai sing kai to ni thani suri sana nangai kai to ni thani fellowship sing thana nangai je jaga kai Kristo tongo arono sing tonga nangai nge sing kai to thani ka phai tonga nangai sini wan sok mani hamya sini buddhi hamya abrok no sing sokomono nangai sing krak nangai pholano sing rag nangai ke phari Romans 8 ro thangai Romans chapter 8 verse 7 Rom 8 ni 7 angpornai hake abo baino sak ni mujungma kokno wan suknai borok bo kaitoni kena ari ngo tamni hingke bo kaitoni kerong rakhogya sab sobos soino bo abo rakhogibo manya hake abo baino sak ni musungma kokno wan suknai borok bo kaitoni kena ari ngo kai sak ni musungma no wan suknai borok keseng sing sumso wo tongma bai sing kai to ni kok no khana na musung ya kai to ni kok satei dage tei sing tongna ni musung ya sini thani sini bisago je sumso tongma ni abo belai khana kran je prosung sini suk ya no sing sai ma no sing kai to ni thani kha berao get
haini sawo age angsia pia tabokle sika ang munse sugya hande haini hai ang thangku sinai Rome chapter 7 verse 22 22 by 23 ang poriwana ang kai to ni kerong no tuyi khapang srango yang ane besago le ang tongmeng judase nowo a tongmeng ane bekha kaham hunmani a kerong no kasu wi tongo omo ane bisingo tongnai sumsok ni tongmeng no ano kasu wi tongo ang kai to ni kerong no tuyi khapang srango mane kai to ni dagi mano khlainani musungo ang khatong tongo khlainani bagai phiaba o kaham khlainani no kasu wi tongo ne sao sebab kasu ang samang kaham khlainani ane musung mani tongo ang khatong tongo haibano kasu wi tongo abongka sini sumso sini besak ni musung mani abono kasongo u bisingo tongnai phola ke kaham khlainani musungo phiaba u besak ni musung mani teman le soidan samang khaima bai soidan abono kasuwe tongo Martin Luther khaini sawo nirok saibena bono reform khlainai bo khaini sawo ani sak no bo nai haini sawo ani besak engka temanai sumsok ni karkhana si nei sumsok ni karkhana factory teman nengwan songini di okok thik no phuaini simi sarai jora nini besak tui besuk sumsok ongkar nengwan sok dinai kya kabang mana ongkar hanya factory hai si sabreng sumsok ongkar idong tiar ngi dong toi ri ngi dong senaja ngi dong sumsok mana mong ngi dong sisti ngi dong hai bagai जों पहिला सिगां जों जोंनि बेसाक नि मुसुं मानो जों सोख्लोबनानै हांके जों तमा पहिला सिगां जों तमा ना जों सिनाय नांगौ आने थाने मंसा गाहाम करै हानि बागै आं काइटनो नांगौ काइटनि फान नांगौ आसाय कताल इंगनि सिगां sini bekhangka pathor hai gerak mengsa baino sengno nangro maya gerak mophonei maya piaba asai ketal mane pore kaitor hai ni sawo Ezekiel chapter 36 otmasa ang niromni pathor hai bekha tongmano niromni bekha pathor hai tongmano ang abono selai norong khlaingai ni so Israel no samani ko hai pa abo sing sini Israel nang pilan saka Israel ongka Kristen bai jepro tulana khlai gasing nobo jepro sing asai ke talango sini bekha pat tumanai hatura bai togui sina pekhog ya ja nangya pia batabo keseng kaitoni kok bai sing kha nangai mano sini bekha salai jagi mano norom ngai sing salai jagi mano Ezekiel chapter 36 verse 26 neruk nai mano sini bekha angka belai kana hamya sitra Jeremiah 17:9 of sawo teman tini bekang ka jottoni se bandenai jottoni se hayaku abono haromana sibatong piaba Kristo kaito sini bekawo bithi dawi roka o hayano kaha khlaiani bagai no sung wachu nanya di mengsasek kemorogo haya mane rogo kaisasek bithi roirola ke abo aste kaha ngrek thang tabok nang rondi khaisuak nang bithi pula ke tama o khaisuak hate hawi thang je omo haino sini bekha haya koson tongmani jaga kaitor bithi roiroka abo aste omo haikeno sung kaha hayawo kaha ngri mano nge omo baino sung kaito ni kaha samang khlai mano tomangle kaito bithi roiroka juno kathar khlai ka jebro sung asai katal ngo apro sini thane fola kathar bisingo tongani cengka nge sungno sini bisingo tongoi sungno kathar khlai ni cengka hagena sung wan somna ni ngo ani mangsa kaham krei sung wan somna ni ngo ang kaham khlai nani
musungmani phayo hamyano siwo hamyano daboknani musungo omaikene जों slaijak mano okay number 2 ongke tama जों sini besakni musungmani no जों sokluknani ke tama जों sini poito no जों rakroni nangnai tamone जों poito baine muthangjago te kaitoni thani poito kaitoni phanno poito khlaima bai kaitoni kokno poito khlaima bai जों sini asa no जों romai tongoi mano ke जों sini besakni musung mano जों kepleroi mano ba soklukui mano जों asai katal engmani pore tama जों kaitono poito raknani kaito ni samangno bisa sanani जों omahai teibo sorongrok जों sorongo boro sorong bible जों sorongo okay bono जों bisa sarorok boni phanno जों rely nurok okay boni phanno जों bisa sarorok जों sini sakni phanno khibirorok nai okay kaitoni phanno जों nairorok nai okay kaitoni phan baino जों sini besakni musung mano जों mesenei mano soklugui mano teman mala bible sawo coba abo sini ya abo kaitoni se kaitoni coba se ke kaitoni thanino जों borsa engkangke kaitonon जों yapari rokangke kaitoni dagi tuino जों coba laikangke bono mecennai sini bisingo samangklai bono mecennai kaitoni thani poito khlaima bai sini sumsokno जों sini sumsokni musungmani sini besakni musungmani no जों mecenei mano tik kaini bible naiwi जों pailesina pila John chapter 5 verse 4 to 5 pila John chapter 5 verse 4 to 5 ang purwana tamni henba kaitoni besarok jotono o sungsano mecheno te omono जों poito khlaima bisingtei sungsano mechen mani les sabosla bo engka jisuno kaitoni sajla hnei poito chanai borok bo simise mechen mano kubui poito gnang ro kubui Kristen engjak borok simise mechen mano angke obo जों bahken mechen man kaitoni besarok jotono o sungsano mecheno जों mecheno o sungsano mecheno te omono जों poito khlaima bisingtei omono poito khlaima bisingtei sungsano mechen mani जों poito khlaima bai sungsano जों mechen mano sini muchung mano जों mechen mano sini thani sumsok जोंनो खाwi tongmano जों mechen mano poito khlaima bai nege sini poito no जोंनो kaplai khlainai sini poito no जोंनो kaplai khlainai je sini जों mechen maya ang tongmano जोंनो kaplai khlainai haini hai phari जों thangnai Roman chapter 8 verse 37 paithako Roman chapter 8 verse 37 ang purwana 37 orotomaisa ihi जोंनो hamjaknai bisingtei जों omohai bebagono kaplai ni slai teibo kaplai engo bo जोंनो hamjakmani yakne जोंनो mungsafano sekagei mania hnei ang kha butharja orotomaisa 36 no polisnai elambago hai hnei samahai nini bagai जों salbrum butharjakna nayo ratharjaknai merano khlaima hai ke जों khlaijago ihi जोंनो hamjaknai ni bising tei जों omohai bebagono kaplai ni slai teibo kaplai engo जों kaplai engo nei sao propol sao जों kaplai ni slai kaplai nge जों kaplai जों Kristen ro जों kaplai engi mano nge piawa tama khlaian na जों sini pholano जों ragrona ni namnai
Sini pola no rak rok hangke जों keplai manai nge Kristen rok ni obo tongo जों mesen mano ni Bible जों tasing mo porika जों mesen mano tumake mesen ma poito bai जों mesen mano sini mesen nani phan tongo nge Kristen rok obo kebu Kristen rok obo bo mano hojo washo जों keplewo kelayo haipano जों basao haiple जों basao kelai pano जों basao teman male kaito sini doge tong ke ang hai orang sarane musungo जों asai ketal mani loge no जों cobawo ke coba puila sekan sini sotru jotto ni sai ari kotor kuk sotru ke sini sak baitang sini besar teman male sini besar ni musung mabai fola ni musung mani jefron kebeng laija nang ini besar no musung mano wanso ini di teman nang musung salsa wanso ini di teman musung piaba te kaisa musung mani tong abang ka kai to ni fola sini bising tong pai nai boni musung mani ke jefron kaha piaba sini besar musung mani ke jefron haya kebeng laija geseng sini fola no kai to ni fola no जों राग्रोनानै नांनाय जों बनो अधिकार नानै नांनाय आंनि बेसागनो नोंनो खालायसिदै नै जों याफारनो नांनाय ओके जों जोंनि बेसागनि मुसुमानो जों मेजेन मानाय जों गायतनि मुसुमानो खालायमानाय गायतनि हामजाक माथै जों तंगैमान जाजाकदै जों तंगैमानाय बने हामजाक मानो जों खालायमानाय जों ख्रिस्टान गाहाम अंगैमानाय ओके अरनो पाइरसनाय आं सुरिनाय कथां कप्लाय मायगना गायतनो न हाय हामबायरो नों जोंनो दिनै कक्थायनि बिसिंतै bahike जों Kristen kaham ke tongi manai bahike keplai Kristen engi tongi manai abun nang जों no purungka kaitan no hambai nen tane bebag ya pore bu graduation ng masa apa kaitan tane solution